Anda menyaksikan News Update bersama saya Indri Soekardi. Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang yang melanda sebagian kawasan Deli Serdang menyebabkan 17 rumah rusak. Meski tidak menimbulkan korban jiwa, namun warga terpaksa kerja ekstra untuk memperbaiki rumah mereka agar bisa kembali ditempati. Rata-rata kerusakan yang diderita warga adalah kehilangan atap rumah mereka. Angin kencang juga diperparah oleh turunnya hujan yang deras. Untuk bisa kembali berteduh di dalam rumah, warga pun secara swadaya terpaksa membangun rumah mereka sendiri yang rusak.